Tukaran siriah sakapua baguno, bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulonyo jalo disarahkan ka Nyi Kularih nan bapulun, mulonyo kato dipasambahkan, sudah diminta ampun. Ampun diminta ka nan sarto Allah Ta'ala kayo sungguah. Salawat dan salam sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan mambawo kito dari kahuik tarang bilah baksa adat jalia tatagak adat sunia. Nan mantangkan jalan luruih dari dunia sampai ka akhirat. Ilia sanang mudiak santoso sumarak alam baguyuang bateso sagalo. Mangko manyambah-sambahlah ambo kapado niniak mamak nan gadang basah batuah. Nan mamagang ukua yang pandai nan tahu pakai batanyo, nan pandai buliah tampek baguru. Tiang adat sandi aluran payuang pandai marawakan. Kemudian daripado itu, mangko mintak maaf, maaflah ambo kapado alek karapatan nan saisi rumah baiak nangko. Sado tanah adat, sado lingkungan, sado sukuik pusako. Iduik puluang pek. Endah carano bukan barang. Talatak di tangah-tangah di lingkungan nan rapek. Itulah carano pulang pai. Dari pokok ka sapanggilan, dari pangka lalu ka ujuang. Talayok kurang tangah, talayang kurang tapi, sampai tabuju lintang. Inyo tu tunjuak Pakistan sati, tibo di muko nan basamo. Carano banamo carano basa, buatan tukang reno ali, buatan tukang seni buah. Elok carano bukan kapalang, carano bak tiong ka tabang, kono buat anu cik bamain. Baukia bamego-mego, babatatah pucuak rabo. Satahun dibuka buki, samusim digaji, usah karatak, ringgit pun tido. Pano barisi kalangkapan, limo bamanjadi, kaganti baso jo basi, iyolah ajar adat baso sarah. Apolah jinih kalangkapan? Aso siriah, duo pinang, tigo gambia, ampek sada cukuik, limo jo tembakau. Tanam siriah tanam udang, tanam karakok jalanan. Cabiak siriah gatok lah pinang giliang rokok pun tengah. Palano desa nan baka, kudo taparik di jerami. Carano kami, tantang ripang kami, tak konyo siriah pinang kami serta latih. Lah sampai deh, bagaimana, Jang? Lebih nang alas tadi. Sarancak iko ladang lajuah ka ditabeh, ditabeh barang tatabeh, ditabeh di nasi dilintangi. Sarancak iko sambah nan datang, jualah ka dibaleh, dibaleh barang ka tabaleh. Ndak ka dibaleh ka mah badan ka pai. Antah sapek, antah gumanto, antah dapek ramu-ramu tabang malayang. Antah dapek, antah kok tido, lah lamo kaji dak pulang, bagaimana tu? Sigarukuik di Sungai Landai, kayu babuah, kayu nan babuku, ambo manyabuik iyo nan pandai, pituah tapacik dek babuku. Tambilang pangali tabek, tasisik di ambai-ambai, ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Corong mangali lomba, mamakai baju galumbo-galumbo. Tadorong ambo manyambah, tadorong ambo manyambah, sakali gawa mamintak ampun. Mandanga imbauan Pakiah Marajo tadi, gumantah sakalian tubuah ambo. Bakipeh paluah di dado, bakajah darah ka muko. Aratinyo, umam, baa ka lirik badan ambo, Pakiah Marajo. Bakisah sabiduak ketek, jolong sudah, palangkapan alun cukuik. Maklum balayia di tapi-tapi, manyubarang takuik dek ombak sadang basabuang ka muaro, ka muaro tagarik dek buayo gadang. Sungguah bukan baitu batuah pituah Pakiah Marajo juo, baburu ka tanah data. Mandapek ruso balang kaki, dialau urang ka paladangan. Baguru ka palang aja, sadang baraja guru mati, surek di surau lah ilang pulo. Baa tu nyo Pakiah Marajo. Ambo lai nok jo pikiri, ambo kisah jo nan tadi, kato harus wajib ka bajawek, nan gayuang tantu ka basambuik. Sungguah pun baitu Pakiah Marajo. Kok ndak sabanyak kato Pakiah Marajo indak ka tajawek dek ambo, kok gayuang indak ka basambuik. Ayo nak mintak pituah tantang diri ambo ka Pakiah Marajo. Nah, biar ada biaso tadi. Tarimo kasih Pakiah Marajo. Ambo sangko tadi kok balari kok samo kancang Pakiah Marajo, kok bacabuik kok samo dalam. Yolah, lah sampai ulang, kalau tantang pasal Pakiah Marajo tadi, tantang carano nan di adapan ambo, lah ambo tak, lah Pakiah Marajo tadi yang carano kan, dari pangka ka ujuang. Artianyo, untuak ka ganti baso jo basi dek silang bapangka, karajo nan bapokok kan itu. Siriah mintak dicabiak, kok pinang mintak digatok. Artianyo, siriah ko nan mintak dimakan, kan baitu Pakiah Marajo? Iyo, bana, Sutan Ati. Sungguah pun baitu Pakiah Marajo, duduak surang basampik-sampik, duduak basamo leba lapang-lapang, artian kato, basaba atilah samantaro Pakiah Marajo lah, ambo iyo samo kato, baa kiro-kiro Pakiah Marajo. Dan biaso Sutan Ati, kiro apo kato roket Sutan Ati? Seperti menurut Pakiah Marajo. Ah, mano, Pak? Pangka yang basa. Lalu lah satangah tadi. Lah manitah si Pangka taradok kito basamo, Bapak. Kenapa lah manitah si Pangka tantang siriah nan di adapan ambo ko? Bana. Ujuiknyo ka ambo dek batinnyo ka nan basamo. Artinyo ka ganti baso jo basi dek silang, dek alek rajo bakupo silang nan bapangka. Bana. Artinyo lagi ko nan siriah mintak dicabiak, nan pinang mintak digatok, nan sada mintak dipalek, nan gambia mintak dipipih. Bana. Artinyo nak mintak dimakan siriah ko, ganti baso jo basi, si alek di jamu nangko. Dia baa pulo tu mintak pituah lo ka Pakiah Marajo, kayu basa. Sampai sasati, ya? Ayo, sampai. Basoba sasati, dipaiyo lo sasati. Mano sasati, ya? Minta lah, Bang. Kata sasati tantang pengalaman sasati tadi. Lah bulek aia di mupakek. Bulek aia di pambulu, bulek kato di mupakek. Kito bari izin lah. Wak cabiak siriah kalau, Pak, ya. Mano Pakiah Marajo, eh? Iyo, Ambo Sasati. Tantang pamintaan Pakiah Marajo tantu, takon ndak buliah pintak ka balaku. Sungguah pun baitu, ado nan takiro-kiro di pikiran, nan sajuak di ati Pakiah Marajo. Tantang isi sirano nangko. Yo, bakato urang ko, yo, bakato urang, yo, nak babari kami, babari izin kami mangunyah siriah ko, Pakiah Marajo, samo malulu kito sarumah gadang nangko. Baa kiro-kiro, Pakiah Marajo? Baitu, Sasati. Lah bilang pamola mah Pakiah Marajo. Mangko manyambah-sambah ambo kapado niniak mamak nan gadang basa batuah. Tali adat, tali adat batang limbago, tampuak alua tangki pusako. Duduaknyo jo barih jo balabeh, tagaknyo jo adat pusako, nan buliki pamainan. Nan arih bijaksano. Ingek di adat nan ka rusak, rusuah jo kamo nan ka lungga. Manjago limbago nak jan sumpiang, mamaliharo anak kamanakan nak jan salang. Tasabuik di ranah alam Minangkabau, dari luak sampai ka rantau, dari ka capian balan. Mamakai adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai, sasuai jo dalilnyo. Al adatu la yanfasilu bis syar'i, as-syar'i la yanfasilu bil adati. Walau kanat munfasilan kanat batilan. Adat jo sarak indak ado patakaian. Baitu pun sabaliaknyo, kok ado patakaian hukumnyo batal. Timbak nan daripado itu, takalo rantiang ka dipatah, takalo sumua ka digali. Niniak mamak badiri nagari, mambangun adat pusako, mangadokan barih jo balabeh, manyusun cupak dengan gantang. Di adat mamakai pusako tingga mangarungkui, sasuai pulo jo kaedahnyo. Kullu biladi wa qiyamu bil adati. Tiok-tiok nagari badiri jo adatnyo, baitu sajak dahulu. Iyo, mano Sasati. Bia dek kami si pangkalan tampek ujang barasa paneh papuun. Sakironyo ado kato sapatah ka disobik, rundiang sabuah nan ka tongah. Iyo tarabik di badan ambo. Sungguah pun tarabik di badan diri ambo, indak cacek karano agak, indak geneng karano kain, salamatan di galanggang. Tapi ambo kok pai lai jo rundingan, lai tingga lai jo okeh. Apo lai ujuik parundingan nan pun tibo kali ka pakai Sutan Sati. Adat tarantang lah tapantang, adat pusako lah takambang. Iyo nak bajalan carano kami kapado sagalo niniak mamak, bapak jo bako, ipa jo bisan, goik-goik sarato urang ado dalam nan alek nangko. Apokoh lah tantak ka pusako Sasati, apo ilmu di adat. Kok alah mintak paizin Sutan Sati nan basamo, kok alah mintak pituah jo pangaja sakian dari kami Sutan Sati. Lah sampai dek Pakiah Marajo. Terima kasih, Sasati. Tantang panitahan Pakiah Marajo tadi, artinyo ka mintak izin mampalegakan carano, kan baitu? Iyo, bana. Sungguah pun baitu pun Pakiah Marajo duduak dek duo jo batigo, bado nan tuo jo nan mudo. Sungguah pun baitu, eloklah ka mancari kato nan elok, kato bulek elok digiliangkan, kato nan pipik elok dilayangkan. Sungguah pun itu, basaba atilah lah Pakiah Marajo samantaro. Basaba, Sasati. Mano Pak Kayu Basa? Lalu, Sutan Sati. Lah manitah lo si pangkalan taradok kito nan basamo. Apo dah dititahkan dek si pangkalan taradok kito nan basamo? Dek ari lah basarang malam, dek karajo duo jo tigo. Tantunyo nan liau nak minta izin, nak mampalegakan carano, balum sampai lo, oke. Pak Kayo? Sampai Sutan Sati, ya. Bilang Kayo, lah sampai, Pak Kayo. Basoba Sutan Sati lah. Mano Sutan Sati, ya. Manitahlah, Pak Kayo. Mano Sutan Sati tadi. Kalau bulek kato di bapak, oke. Terus pangka kita lagi izin, ya, Sutan Sati. Tapulangan ka pangka. Jadi, Surati. Mano Pakiah Marajo? Iyo, ambo, Surati. Tantang panitahan Pakiah Marajo tadi, nak mangkalegakan carano kan baitu. Lah kami kili kamudiakan, lah dapek kato saiyo. Kato surang lah ambo bulati, kato basamo lah bulek, lah aia dek pambulu, lah elok kato dek mupakaik. Artinyo bagitu, Pakiah Marajo. Kok bulek, kok bulek, guliangkanlah, kok pipi, layangkanlah, Pakiah Marajo. Lah buliah sampai, Pakiah Marajo. Sampai, Surati. Sampai, Surati. Alhamdulillah, terima kasih. Kito mulai jo bismillah, Surati, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalum diimbaukan, kami daripado anak suku Ponggang mamohon kapado saluruh yang hadir, kalau seandainyo beko ado nan indak pado tompeknyo, gola nan indak tapek, kami mohon maaf. Jadi itu kami mohon kepada bapak-bapak dan ibu-ibu dan pada dunsanak ambo, tolong agak joleh-jolehan manyampaikan. Gitu. Jadi, nan partamo, bismillahirrahmanirrahim. Perdana gua nangkodo. Nangkodo anak buah siko, Ponggang. Di Guguak Tinggi. Keluarga. Jangan ni mamaknyo. Angku, mamaknyo, Bang.